merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle buz mavisi pofuduk slime yapacağız. O yüzden hemen malzemelere geçelim arkadaşlar. 2 tane Mona Lisa'nın yapıştırıcısı var. Mavi. Şöyle göstereyim. Allah aklım gitti. Normal suyumuz var. Boraks suyumuz var. Hangisinde bulursan hepsini getirdim. Arkadaşlar hangisinde çıkarsa ondan yapacağım. Tıraş köpüklerimiz var. En çok bunda var gibi canımlar. Koku vermek için spreyimiz var. Osmanlı olmuş arkadaşlar. O da spreymiş ama ben bunu slime spreyi diye kullanıyorum artık. Onu ben söyleyeyim. Ve arkadaşlar bir kabımız var. O kadar derin ki. Göstereyim. Bir de onu karıştırmak için bir çubuğumuz var. Ama bu çubuk üretecek mi onu bilmiyorum. Böyle yapacağım büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar bir tane mi döksem, bir tane mi döksem? Bir tane mi döksem, bir tane mi döksem, bir tane mi döksem? Aman. Alalım yenisini. Evet arkadaşlar her tarafa döküyorum. Birinciyi döküyorum şu anda. Evet birinciyi döktüm. Sıra ikincide arkadaşlar. Slime'ını çok güzel saklamam lazım. Mesela böyle sürüm akarsa boşaltacağım içine. Bunu biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım. Şu an şöyle durmak istiyorum. Arkadaşlar siyah gözüküyor. Pembe ve kırmızıyla karışım mavinin siyahtı büyük ihtimal. Evet arkadaşlar karıştırıyorum şu an. Evet karıştırıyorum. Normal suyundan ekleyeceğim. Bu büyük bir olduğu için biraz çok ekleyeceğim. Evet arkadaşlar normal suyundan ekledim. Arkadaşlar göstereyim değilsiniz şu kadardı. Şuradaydı. Buradaydı. Bakın şu kadarıyla boşalttım. Arkadaşlar kıvamını göstereceğim size. Bu olması gerekiyor. Arkadaşlar şurada şarj aleti var. Şarjım yok. Kusuruna bakmayın. Evet arkadaşlar karıştırıyorum. Tıraş köpüğü sıkacağım. Çok sessiz bir tıraş köpüğü maşallah. Neyse arkadaşlar yan tuttuğumda oluyor. Tamam bir şey yok. Kolum ağrıyor bununla. Evet bir yandan da karıştırayım. Bir yandan yapıyorum. Bir yandan karıştırıyorum. Elime dökmeseydik iyiydi. Arkadaşlar dökülüyor. Çok sessiz bir tıraş köpüğü. Gördüğünüz gibi dökülüyor. Ya bir kere orada ortalığı batırmadan yap. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsun diye soruyorsanız bunu kap çevriliyor. Bir elimi tutmadığım için. Evet arkadaşlar bunu biraz karıştıracağım. Evet arkadaşlar karıştırıyorum. Tıraş köpüğünü ekledim. Bayağı bir olacak halde. Pıt pıt oynayacağım.
Evet. Kolum yoruldu. Evet. Arkadaşlar biraz bundan dökeceğim. Tam istediğim kıvamda bir tıraş köpüğü. Su gibi. Su gibi. Deterjan. Deterjan. Arkadaşlar pufudukluğunu göstereceğim size. Ben bittim. Elim ağrıdı. Evet arkadaşlar şimdi boraks suyumu dökeceğim. Ama tabii birazcık daha döksem mi? Birazcık daha dökeceğim. Yeter bu kadar. Bence eğer olmasa olduğunda katarız diye düşünüyorum ben. Bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz iyice karıştırdıktan sonra boraks suyunu ekleyeceğim. Hiç tıraş köpüğü kalmaması gerekiyor. Ah kolum. Boraks suyum bu da. Zaten söylemiştim. Boraks suyunu ekliyorum. Yavaş yavaş. Aha tabak üstü duruyor. Arkadaşlar bir duyuru yapmam gerekiyor. Her videomda duyuruyorum bunu. Eğer slime üstünde ya tıraş köpüğünüzün üstünde tabak gibi durduysa demek ki bir hata yapmamışsınız. Slime'ınız oluyor demektir. Ve arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla benimki oluyor. Ama acayip büyük ki size göstereceğim. Şuraya bakın arkadaşlar. Bunu tartacağım. Uy! Evet. Evet arkadaşlar hala daha tabak üstünde. Tabak halinde. Tabak üstündemiş. Evet karıştırıyorum bunu. Göremeyebilirsiniz çünkü ben böyle yapmaya alışkın. Tabağı kaldırıyorum. Bir hata mı yaptım arkadaşlar? Allah anne masayı kırdım herhalde. Aman ne olacak? Evet. Evet oluyor. Oluyor herhalde arkadaşlar. Kaşımı çıkarttım. Genellikle bütün slime'larını ben böyle yapmışımdır. Abo! Bir tane felaketimiz var arkadaşlar. O da arkadaşlar masanın üstüne çıkarıp oynamam biraz imkansız gibi duruyor. Pamuk mesajı gelebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda bu masanın üstünde olmak istemiyorum. Niye diye sorarsınız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hem de zamanım azaldı. Hem de arkadaşlar yapışırsa genelde slime'lerim hep yapıştı zaten. Genellikle birçoğu. Genellikle yani. Acayip bir şekilde yapıştı. Korkuyorum yapıştırmam diye. İz çıkıyor sadece arkadaşlar, bir şey olmuyor. Evet. Görüyor musunuz?
Evet dedim arkadaşlar çünkü masamda bayağı slime yapışırlar. Onlar da yapışıyor. Biraz daha tıraş köpüğü. Au, ben tıraş köpüğü katmam lazım. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Ne katacağım? Arkadaşlar üstüme batırdı ya. Tıraş köpüğünü kattım, yere sıktım. Ama boşver. Bunu oraya sıkacağım. Bunu oraya sıkacağım. Evet arkadaşlar şimdi koku ekleyeceğim slime'ına. Arkadaşlar duyuyor musunuz sesi? Burada kokuyor ki şu anda anlatamam. Masanın içine bakın. Bunları yapmasını da çok seviyorum. Evet. Evet arkadaşlar bu videom bu kadar. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayınız. Yorumlara istek bir videonuz varsa yazınız. Bir dahaki videoyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.